gweithio'i dwylo, ymdrechu'n galed na chodi chwys. Yn crwydro'r byd a'i thera hir, yn sbio gyda'r gwasanaethau cudd. They can say hop and pop, but they cannot ignore. Sylwer. O hyn ymlaen, ni ellir sôn ynglŷn â enw y cyn-soniwyd, y mae'r cyn-soniwyd yn aelod o'r gwasanaethau dirgel, yn ddi-enw, yn ddi-wyneb ac yn ddi-fai. Dechreuodd gwyddor gynnar, 7 AM ar ei swyddfa glud. Darllen trwy bapurau dyddiol, dewis sut i newid y byd. Beth sydd angen trefnu heddiw? Pwy sy'n camu mas y drefn? Amser iddo pacio, amser gadael drachefn. For the nuclear power station in Traws is on the way. Noder. O hyn ymlaen, ni ellir sôn ynglŷn â digwyddiadau dyddiol y cyn-soniwyd na allwn sôn amdano. Y mae'r digwyddiadau yn awr yn gyswllt â'r gwasanaethau dirgel, yn ddi-sôn, yn ddi-rwystr ac yn ddi-fai. Rendezvous Llanberis, car cyflym draw i Tan y Grisiau, Blaenau Ffestiniog ac yna Trawsfynydd. Yno mae 'na arwyddydd fel arbrawf, arbrawf efo tegwch i sicrhau ein diogelwch. Wnawn gwthio'r cyfan yn agos, yn agos at frwydro! Eich sylw. O hyn ymlaen, ni ellir sôn am y cyn-soniwyd llefydd gan ei bod yn gyswllt â'r digwyddiadau na gallwn sôn amdanynt. Y mae'r llefydd yn gyswllt â'r gwasanaethau dirgel, ac er diddordeb i'r cyhoedd, rhaid iddynt aros yn ddirgel, yn ddi-sôn ac yn ddi-enw. We didn't know that the rain falling that particular weekend was radioactive until the following Monday. Helo. Helo, ie. Yma? O ie, shwmae. Ynglyn â arbrawf yma, yn gweithio arwain y hyn a hyn. Wel, wrth gwrs, dim perygl. Gall dim byd mynd o'i le. Dim byd yn ei crwydroedd amdano fan hyn. Ti'n ei gwneud beth bynnag, ie? Wrth gwrs. Ie, dirgelwch yw'r nod. Y mae e er diddordeb i'r cyhoedd. They've got such a complacent attitude. Such a complacent attitude.